Beautiful people, May Edochie, she is launching it out again. Right now, wetin come dey happen is that as Yul Edochie come see say May Edochie business don grow pass the way e be, no be the way e expect say e own business. E come dey imagine when May Edochie bring out this her brand, at the end of the day, the way her product come dey sell for everywhere, not even Nigeria alone o, e come even dey sell both for international. The thing sef come dey make Yul Edochie and Judy Austin dey go gaga when they see the progress of May Edochie. Hey, Judy Austin, na so e come dey begin dey kolobi up and down. Una know say that woman na busybody before. E no dey use eye dey see when person dey progress, and e no dey use eye dey see better thing. Right now, my people, May Edochie is looking glowing all the time. See how this woman dey shine now. See how everything dey work for her own good. She come out, she come pour out her own feelings, come pour out to everyone of us, come talk say as e dey be like this, she is super, super excited for wetin she dey see. Una know say some people no go dey happy for May progress like this, especially e own so-called Yul Edochie and Judy Austin. Before we enter the main gist, my people, I greet all of una according to the time una take see this video. For my old, my new subscribers, Baba wey dey for heaven, na him go dey bless una. She talk say all these things wey just dey happen to her within a twinkle of an eye, she no even believe say na she God just dey bless like this. He say, see how God just use people from different region, from different angle, just take dey shower blessing for her. He say, ah, this one, e too much for her grace. So, hey, he say she dey very, very happy. You see say some people na enemy of progress. While some person come even still talk, she dey talk about her product. So my people, una say see people, Judy Austin and the so-called people wey e dey use fake accounts take dey follow our beautiful Queen May bumper to bumper, say make e try go back to e own husband, because they don see say e own progress, e progress na supernatural progress. They no see where for chop. You know say na wetin Yul Edochie dey do before. E just begin dey chop this woman money. This woman go give her out of say, ah, na my husband be this, make e show am some love. Na so e come dey show Yul Edochie some love. At the end of the day, Yul Edochie was misusing that opportunity take dey do e own. Right now, my people, that kind chance no come dey for Yul Edochie again o. Hey, a lot of gbas gbos don dey happen to Yul Edochie. Na im make am dey use different different accounts take dey follow May bumper to bumper, up and down, make e take see where she don dey up to. May Edochie you are talking about, she has already been on top. There is nothing you cannot do. Na im make her dey call am say daughter of supernatural grace. Na im you be in all way. Look at how classy she is, elegant, rich and calm queen. She no dey make noise. In fact, if you see this woman for outside, you go know say this woman, she dey exhibit the character wey she be. She no dey pretend, she no dey add join who she no be. May God continue to reward her labor. Always beautiful, na you be. Just see your beauty. People come dey talk say they no know say May Edochie, she fine reach like this. She is decent, well behaved, and she get good moral values. In fact, everything about her, they talk say they no dey see perfect human, but this woman, she try. She too much. Na im make people love her, because they have tried to paint her blue, try to paint her who she no be. When people come look the person wey dem dey even dey paint black and blue, they come look am say, ah ah, this person wey dem dey paint like this no be who she be. Right now, now she don talk am say that Abuja wey people take dey make noise up and down, wey dem no even let us drink water drop cup, May Edochie say im dey go stun them with her own product. Im dey go shake Abuja, im too go go shake Lagos. Hey, e say a lot of places wey she wan shake. She just out time for business, out time for how to meet top top business people, how to grow, how to add more values to her values. Na im be wetin she dey concerned of. She no dey concerned of person yama yama and who no rant and who dey rant. She no get all those. Na how to get massive sales for wetin she put her hand. Why God no go supernatural bless this woman? In fact, make all her sales, make e dey go well, well, well. My people, hey, na this one dem dey call unlimited grace. Very impressive, beautiful, gorgeous, superwoman. E get another thing wey I take classify you again? You are doing so great, ma. In fact, na only enemy of progress, as I dey talk before, na im go see better thing, dem no go like am, dem no go even appreciate am. Na all those people dem dey call person wey e no want make e progress for life. For person like me, I like better thing, and I still know say my viewers and those wey dey support Queen May, dem like better thing. If you know say you no like better thing, abeg shift comot for one corner. Or if you know say you no wan dey see this our beautiful Queen May, this beautiful woman with grace, woman wey put light to all women, na wetin she do be that. Woman wey come out say no matter what, women dey pass through a lot inside their closet wey dem no wan even talk. She come out come let woman know say you can add values to yourself, even no matter how little or big it is. If you look at Queen May, you never still get sense. I no understand which sense you wan get again o. And you never come get encouragement. I no come know which one you want make you add, because this woman really pass through a lot. For many, many people, na throw, na gbas gbos, na woro woro woro. She pass for many, even his so-called darling husband, wey he once called a darling husband before, now e now change to a nightmare. But despite that, she stood to her feet. Despite dem say take im own sunshine from her, but she still stood to her feet. She no let all those one bring her down. How dem take try make dem wan even use the pre pre take kpai this woman? But for where she say, "Who are they? When you are not God, when you wan use the pre pre take do am?" She no gree. She stand to her feet. Na im make her dey talk say any woman wey e dey pass through this kind challenges, or not even up to the one wey Queen May pass through, or even more than, sit down, rethink, think well well. E no easy o, but think am well well say e no worth am when you come kpai, because you still get many many things to live, and many Queen May still get other other children to attend to. She no go fit dey one place make e come begin dey think up and down. Dey talk am say sad moment e no dey solve problem. The only thing wey dey solve problem, my people, na how to cheer yourself up, how to add more values to your value. Look at her product very well. The heavens are on it. They dey do their work. In fact, hey, they dey make sure say Queen May profit wey she dey get, she too, she no go fit even explain say which kind profit she dey get like this. My people, God continue to bless this beautiful woman in everything she do and in everything she dey lay her hands to do. Na God go make sure say all your sales, people go dey buy am.